Molweni mabethunana, masisombulule le ngxaki. Sino-x thabatha 8 zenza x hlula 3 dibanisa 1 hlula 6. Into endifuna uyenza apha, kuneendlela ezininzi zokuyenza le ngxaki. Ndiza kuyenza lula le mbonakalo ngokuthi ndiphindaphinde abahlulahlula ngenani elincinci elingena kwabahlulahlula futhi endinokwazi uphindaphinda ngalo, ukwenzela sizodiliza abahlulahlula, siza bacima abahlulahlula, siza basusa. Sino-x hlulahlula 1, okanye mandithi masivule izigweqe siyifake yonke le nto ingasekhohlo kwizigweqe ukwenzela sayiphindaphinda ngelo nani lincinane lingu-6. Sizawuba no-6x, 6 phindaphinda ngo-x ngu-6x, 6 phindaphinda ngothabatha 8 nguthabatha 48. Yenze loo nto u-6 umphindaphinde ngo-x hlula 3, sibe no-6 x hlula 3 dibanisa 6 phindaphinde ngo-1 hlula 6, siba no-6x thabatha 48 ngasekhohlo zenze u-6 uyaka ngaphi, u-3 uyaka ngaphi ku-6, uya kabini, umphindaphinde ngo-x ibe no-2x, dibanisa u-6 uyaka ngaphi ku-6, uya kayi-1, 1 phindaphinda 1 ibe no-1. Yabona ke ngoku xa ifike kweli nqanaba le ngxaki siyiqhelileyo, xa ikweli nqanaba iba kweli nqanaba siliqhelileyo le ngxaki. Ndithetha ukuthi, yabona xa silapha siyabona ke ngokuba masiye ngaphi. Ndiyathemba nawe uyabona uba ungenza ntoni. Ndithi ke ndiyathanda ke mna njengenkonde, njengento ezalwa nguMadlamini uJama uSijadu, into yoba oo-X bahlale bodwa. Ithethe ukuthi loo nto ndizawuthabatha u-2x macala omabini, kuba ndifuna oo-X bahlale bodwa ngasekhohlo. U-2x uzawucimana nomnye u-2x, 2x thabatha 2x kuzawunyanzeleka uba kushiyeke u-1 ngasekunene. Yenze loo nto u-6 thabatha 2x ibe ngu-4x, ibe ngu-4x bethunana, simehlise nje ngibe njalo u-48. Yabona ke ngokuba ndifuna mna into izalwa nguMadlamini, ingxowe noboya, kuba ndifuna lo 4x ashiyeke yedwa, kuyawunyanzeleka uba ndithabathe u-40 gxebe ndidibanise u-48 ngasekhohlo nasekunene, ngasekunene nasekhohlo, ukwenzela ukuba ndishiyeke no-4x bazocimana lo 48 apha gxebe mani. Ndifuna ukuthi azocimana kushiyeke u-4x, 1 dibanisa 48 indike u-49, wohlulahlule ngo-4 macala omabini kuba ndifuna ushiyeka no-x, ndifuna ushiyeka nesi simelanto singu-x. Ndihlulahlule ngo-4, ithetha ukuthi ndizawuba no-4x hlulahlula 4 kushiyeke bani, u-x, kushiyeke u-x, zenza 49, 4. Ithetha ukuthi akukho, andinakuyenza lula ngakumbi, iphelele apha, ndenze ngokwamandla endinawo uyenza lula xa ilapha. Le nto ke ngoku ndiyithathe ndihambe ndiyoyiqinisekisa uba ngokuthi ndiyifake phaa kubuqu bale ngxaki, yonke indawo eno-x ndifake u-49 hlula 4 kubuqu bengxaki. Ubuqu bengxaki ke ngu-x thabatha 8 zenza x hlula 3 dibanisa 1 hlula 6, ithetha ukuthi ndizawuba no-49 hlula 4 thabatha 8 zenza 49 hlula 4 hlula 3 thabatha 1 hlula 6. Xa sendilapha ke bethunana, ndingenza njengoba ndidla ngoku bendenzile, ndisebenzisela lowest common multiple ingu-6, elaa nani lincinane bendiphindaphinde ngalo, kuba ndonqena ke ubuxhakaxhaka bale nyewe, bale ntsinda abadala. Ndiphindaphinde ke yonke le nto ndiyivulele izigweqe ingaphakathi kwezi zigweqe ngo-6. Ithetha ukuthi loo nto ndizawuba no u-4 uya kangaphi, okanye u-4, u-6 over 4 uyafana no-3 over 2. Ithetha ukuthi ndizawuba no-3 phindaphinda 49 hlula 2, thabatha bani, 6 phindaphinda ngo-8 izawuba nguthabatha 48. Apha ke u-3 uya kangaphi ku-6, uya kayi-2, u-2 uya kangaphi ku-4, kayi-2. Ithetha ukwenza bana 49 hlula 2, le dibanisa 1 kuba u-6 uya kayi-1 ku-1, ndiphindaphinda ngo-1 ibe ngu-1. Xa seyilapha mabethunana, inobunzima, yabona xa sendilapha inobunzima, but ke ndizayibala ndingasebenzisanga calculator. Sino-49 umphinde ngo-3, ithetha ukuthi 3 phinda 9 ngu-27, sithathe nje u-7 kala 27 sibe simgcina u-2 phaa phezulu. U-3 phinda ngo-9 ibe u-3 phinda ngonantsika, ngo-4 ngu-12, umdibanise no-2 ibe ngu-147. Ithetha ukuthi saba no-147 hlula 2 thabatha. 8. Kuba ndifuna yonke le nto, lo 48 ndifuna umvelisa abe eseza eno-2 ngezantsi, ndizawuthi 96 hlula 2, kuba loo nto indinika u-48. And ihambe ke ngoku ndiyokuthi 49 zenza 49 hlula 2, dibanisa nale ndizayivelisa ino-2 osezantsi, ithetha ukuthi ndizawuthi 2 over 2, ithetha ukuthi loo nto xa sesilapha ke unantsika impendulo yalapha izaba ngu, xa sesisebenzisa masicofeni i-calculator yethu bethunana, masicofeni i-calculator naw nam ndinako ukudinwa nyana yokubala ngengqondo. Ithetha ukuthi apha impendulo yalapha izaba ngu-51 over 2, isinike no-51 over 2, ithetha ukuthi yimpendulo yethu echanekileyo.